بسم الله الرحمن الرحيم. Baya, kafamimu, harfu 11 ya, harfu baane da komo sire kamma, Allah baana na o maxa. اقترب الساعة. La qiyamariyan dinto. وانشق القمر. Kasun buxe. وإن يروا آية. Kemmi ga na kafi su wari. يعرضوا. I falle koyini. ويقولوا. I wa tini. سحر. Ken korte ɲa yi. مستمر. Dangi fo gani. Allahu tabaraka wa taala be ke sura riti. Aba Jahali ga butu nan daga Xubayb Maliki banŋe, nan tana lijema annabi yagundini. Bayni Aba Jahali, annabi faba tugunde ɲani. A do annabi faba, yani sahe kabe. A Aba Jahali yande annabi xoni, nan xoto Makka mu mancu. A ni yilene, a ga tunka ɲugo murunu, tunka ɲugo bere garni, fare loxoni. A da mugu nan jexir sewo wa fasi, a toxo ngani Xubaybu Maliki, Xubaybu Maliki, a da komo sikki sine bira, a da komo sikki kitabe xara, a da komo sikki muno boto. A ra fofo da, hakkile ke sire ɲani. Ewa, Aba Jahali di yi sette ŋutu, nan daga ke Xubaybu Maliki a banŋe, nanti lambanŋe ndan xibare mugu xirsi sire a na ŋa, xa lemine wo maxa lemine ke do kaman ni roxo, a do kaman ni wayiba, a do bonondi, an na fere fayi, an na li Makka, an na yagundo dangani, o na ro. Xubaybu Maliki ta danga. An ga ri n xiri kati lemine ke da toxon ni manne. Bawa ken do wori Tawreta noxon ŋa, annabi ɲi legere ke toxon ni Muhammad ya. A da wori Linjili noxon ŋa, annabi ɲi legere ke toxon ni Muhammad ya. A da tirindi a toxon ni manne, a ta toxon ɲa ni Muhammadil Lamin. Mamadu dunteŋe. Dunteŋe ɲa de, an tu wande fo bonondi. Muhammadu Sadiqu, a toxo ɲa ni Muhammadu tonŋunte. A ga di fofo xa ko ganni, tonŋu ɲa ni xa lenki fe de. Bawo lenki, a sago muno ni ɲa bonondi. Xa katti, ke muno bonondi nde ga rona kidunŋa. A ga di fofo kono da ŋo yimme dunŋe nanti tonŋu ɲa ni. Aywa, Xubaybu Maliki ti, a tege ni kammo, a ti sarankara ko teɲa, yinti nga muku, yinti tiye ɲa ni. A da annabi maxan kuto ke su ko, ma Xubaybu Maliki yimme ga tuni yonki ŋa nanti annabi ɲi legere ke yimme ni. Xubaybu Maliki ta danga, a ti annabi, an ga ti annabi kebe, mujijati wa maxa ba. He, a ta mujijati nin xoro ɲa nde, an ta fo duran deberini, xa an ga di fofo ka wo deberini. Ewa, ti ken kono daga ŋarna yagundi. Bawo ke fini kono, a ke lanti kun tunu dudana, a ga kun koninda. Xubaybu Maliki, Aba Jahali ti, lanti telle kundu. An ga telle fini be ko, kun ko. Ni mugu gella ge domi me ni deberi, na ti maxariya domi me ni deberi. Gella ge mu domi me ni deberi, ni kana so, na daga n kana gomu. Xubaybu Maliki ti basu ndai. A ti n ga na daga, ŋe ti na daga na wuro londi kiyen kin cigan, hay, a sa ma damu ken ken na daga. A ti n ga na daga, ŋe ti ni xaso nan bo ge filo, i na li seda daga sefe xanne be duna suga mu ko, a sa ma damu ken ken na daga. A ti n ga na daga, na ni bane win condo me key, nti ken kono haranke Aba Jahali da. Ken gundo nin ke bane ya sondo me, ay mena ken gundo mura na ko ni nda gella ga gemme tonŋu, a taranti gemme ken ken tonŋu. Voilà, a ti daga ŋarni. Aba Jahali ɲaxali, a di sette ɲille, i ri Makka, i di doronde, goronde cu deberi, kata Xubaybu Maliki gara, na ganci debe ŋa, o xiri su xore Xubaybu Maliki, a ti worni masan kompayi, roxoye kebe go kamma, i na bogo kamma. Aywa, Makka su di moxon cironi, fofo gante annabi fimulla, a su di moxon cironi, Xubaybu Maliki gara. Xubaybu Maliki geri kotande, a daga yanqa Makka labu tahiya. A ga yanqa no ŋa bara xore ɲani no ŋa xirsen cu ga me ɲini no. Keta a xibaran core do debe ŋa. A susu bogu i ga ri na kuyi. A susu bogu i ga ri na kuyi. Kuyi nda non cu ga ɲeme dima de. Xubaybu Maliki ti Aba Jahali dan, aha, an ga ri go kebe ko wiyere ba. He, a ti ken nan dari du ma antar nan kuyi kundu de. Mo ga na fare ya xaye. O ga mo fare xaye, antar. To, Xubaybu Maliki ti, a ra wu ɲaano na faren xa, a ra wu ɲaano su na daga wori. A to maxa daga. O maxa daga o na fare ɲa xaye. O kunti xawa na daga ke, ke ŋari. Aya ga di mugu a tan an ke di. Awa le binan cire gani. Ayan xawari nan ku ɲa su xirse ɲaana. Xawo i na ga mer o na fare xaye. A ga na barake o na ro. Xubaybu Maliki ti basu ne. Xubaybu Maliki di i me ko molle me. A do shartana be ga annabi fajentu. Nanti kunda daga i daga annabi. I kunda. I ga daga mi ga kiɲe xoje laxenŋa kebe geni Makkanke ke me dunge rona da xoje ke ta manci ka a tira. A fen sigi ko laxe a wo ko tawu fare ke. Fare lo xoje no, assalamu alaikum, annabi de ni. I de me kuɲi, me kuɲi den pallati Xubaybu Maliki ya ndi xaye kattanga, aw Makka labu te hi tamal. A basu nde daga tin fay moxo sirondini ŋarni. Ken ga bugu galla ke ŋa do Makkanke ke geri me wori. A ti, ke ga ri ke sere wori moxo be, ke da soro kuttun ta ba. Ya to ndak. An ke ga ri ke be wori, an ni ke ɲa wori. An da le ga ri ke be soro na ken ko. Aywa. Ken bire Khadijatul Kubra wo annabi maxa, a wo ya noxunte ɲa ni ti Fatimata binta Muhammad. Khadijatu sarande nan kanu, bawa ken ŋa Hubayb bun Maliki tu, yugu sa ke ɲa ni a bure ɲa. Ken ɲa le sigi Khadijatu ga kanu, sondome ke toxo yillan ku pene noxo ŋa, mare me ŋa tana da ma, maxa kanu, Allah ke fini baba. Be ɲa xarande ken kona da i noxo, a noxo. Ma, maxa kanu, Allah ke fini baba. Khadijatu sondomen ta. Khadijatu ti annabi da, an ga na daga, Hubayb bun Maliki, gella ga ri ti gajaŋe ɲa yi, nabure ɲa ga gemme, an na maxa joto, o na nabure kini, o na ti sa gajaŋe ŋa. O da na maxa gaja de bawo yugu sa ke ɲa ni. Annabi ti basunte fini ŋa lama. Annabi ga mulla na bogu, Jibrilu ri kate, a ti Muhammad, an ka ma ŋa n kuɲini, a ti kuna ti tunkaxu, i ma annabi ɲimme taga ku be ga n dara ŋa, i ma annabi ɲimme taga i ga da fo be xanu nan xota ŋa, i ma annabi ɲimme taga i ga mulla nan xota ŋa, an na maxa kanu Hubayb bun Maliki, kawo fini sikki a na gi muru na maxa, kawo fini ku sikki di de beranda gella ŋa ma tage. A ti kawo fi fana ni manne, a wo ti nan na wuro lo ni kiyen ki ciga ŋa, nde wuro n biten xa yanda ŋa gella ŋa ma tege, an ga na ri ko be ga linŋa nda bite ke ni ke ɲa de berna ran tan kuta. A wo ti nan na ŋa na xason xira ni sedanda, nde xason xaya na kina ŋa gella ŋa ma tege. Xaso ke an ga na ɲameri nan tan kere har tammo a kere ne tammo a ga sefen. Soron ga sefe xanne mo. Aywa, ŋaniye be ga sondome ŋa, lenɲaxare ɲaana maxa muru xunte, xare lenɲaxare ke kini yugu ɲeri, yugo su ga i da maxan kuto ɲa mugu i ma wori, i di maxan kuto bure garan maxan kuto ɲa koni da, a faranpere ɲaana o kundu, o kundu, a na kunna bure lagani yiga bawo ante kanna Allah. Xa gilla ga na tuubi, leɲugo, lenɲaxare ke wo sellene, a wo tuubini a na ɲa silami, a na yaxi silamini. Gella ga ma tuubi xa a yan ken kiti moxondu. An ga ni fi sikkandi ken kiya. Daga. Jibril bogu, annabi bogu. Annabi ga telle, ga telle, Hubayb bun Maliki ga na sere su haceri. A na ti komo lamme na, ke yani ba. Ke fe, tawo fina. An da sere su haceri ni, a na ti komo lamme na, a ya fa ke gilli do ke ba. Ken, a ti koni, ke ga na ni gilli ba na gari ni moxo be an ti sanku. An kan nan tawo. I ga taxa noxo ŋa ta noro lampa ɲa caro jama noxo. Komo lemme ni kama ɲugon ko bon jate Allah ko men pare. A tandi ke xuriye wori, nde wara bane, ma me hadamaren me wori, ma hadamaren me wori famo. I ga ken ta annabi di dellen bagandi jama ŋa ta, "Salamu alaikum." A su garbe siya, anti sartoli mu, ma ba jali. Hubayb bun Maliki garbe siya, Hubayb bun Maliki. A ɲa garbe sini kati, a ti ta kuna na ɲa batte ŋa ba. Ay, a to na dorota. O ga ke be muruna maxa nda kori kembiro na ro. Hubayb bun Maliki do annabi de me kun. Me kuɲinden palle i su tawo. Taxen palle masala kon. Masala ŋa ɲemen palla taɲande ko nanti Muhammadur Rasulillah, Allah fare ɲaana ŋa batu wallahi. A taɲande ko nanti Muhammadun Nabiyillahi, anda Allah annabi ɲimme ɲaana ŋa batu wallahi. A ti fare su ga i mujijati ɲaana maxa ga koyini soro ŋa, mande mujijati nan xa maxa tanga ke be mulla. I ke mujijati duranti maxa i ga koyini soro ŋa xa, fo be ga linŋa nda ŋa na ken ko i na ko i kamanda ŋa na debe. I ke mujijati. A ti n ke ga na ku be ni ko an kama law kun deberna, a ti n kama law ko deberna haranga ma. A ti n ke ga ku be ko nan kama law i deberna tanken ni kota. A ti an kama law xa soke bogo do fillo, bane na cigan kunkute ŋa, bane na cigan kunkunoge ŋa, i na sede nanti annabi ɲimme ɲaana ŋa, a ti n kama law ko deberni kenge be. A ti an kama law bite lo ni kiyen ki ciga ŋa, a ti n kama law ko deberni kenge be. A ti ŋa ni bane in condo me ken ti ken ko nan danga, a ɲimme na muru an dan kama xana. A to an ni mulla na ko fankaɲa ba, man ni mulla na ko gundoɲa. Ay, ti dugunin toron kina ŋa na ko. Hubayb bun Maliki ni torono annabi raxen. Annabi ta da ŋa lenɲaxare ɲaana maxa muru kunte. Lenɲaxare kan di wuɲeri na bure ɲiga. Gilla ŋa na tongondi. Alle me ke wurono a wo tongondi na na ɲa silami, an na kini yugu bane kutu kusuna kume a na sa. An ga ma tongonde, xa ɲa ko nan lemme. Hubayb bun Maliki di yimme ɲonko ya hanjini mbugu annabi da ŋa, an xa nan toron kini ŋa. A di toron kini. A ti, "La ilaha illallah. Muhammadu Rasulillah." Amma ga ko sere da ŋa pilare. Na ma ko sere da ŋa. Mangana kawa ki kutu kude be. Kembre a ga ɲaana moxo be a ga ɲa kunu. Hubayb bun Maliki ro dina. Aba Jahalin tafe. Awa, a ti, sasa daga, o mbene kinciga, ŋa xilli ŋa kebe mulla na deber wona woy. Ken ga na dangi xumbene wuro, ŋa n xilli ŋa ke be mulla na ro, an na dabari o na wori. Ken bire ke ta, awa, an ni ŋaniye ke xa. Awa, ken bire ke ta o na gam. A ri ŋaniyen xo na nda fallan toŋondi o. Awa, annabi daga. Illen kara kiyen ŋa kiɲe be fe ŋa, waxati 10 heures, 11 heures, a ri faren xay annabi, annabi. A di kuɲi, kuɲinden palla, aha, n kama wa, ti ŋa mulla wuro na lo sasa, o su ga tunu nanti wuro lo. Faren cege Jebel Aba Xubaysi, a da rakanu filli salla, a da Alla ɲaaga bite xoore ro Makka, yogoni ti gellinga sare mame wori. Wuro ɲa lono ŋa, na ɲa xa wuro ŋa, ma su ga tunu nanti wuro ɲa ni gelle hare kiye ga nta da batte soro ɲonkinin kanu. Ma Xubayb bun Maliki ga tini, hasbi ya Muhammad, ke wo sodanŋa. Alla ɲaaga yillen nan kare. A da Alla ɲaaga kiyen ŋa ɲi sigire xe be di ɲi ken sigire xe. Ama saci. Xubayb bun Maliki ti daga. Wuro ŋa ŋa n xilli. Annabi daga. Wuro ŋa ro xadi kiye, wuro ŋa kiɲene 11 heures minuit di faren xay annabi, annabi daga. Xubayb bun Maliki ta, o ga di sarti fillandi be ko a xa waxatin kiɲe. Annabi sage Jebel Aba Xubaysi, a da rakanu filli salla, a da Alla ɲaaga. Xaso mbogu ken batte na mboxe fillo. Bane li yir maga siki ta kunkuteyen kamma, bane sigi nogen kamma. Kebe ga kunkuteyen kamma ti, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Kebe ga kunku nogen kamma ti, qad khaba man saddaqa, qad khaba man kazzabaka ya Muhammad, wa qad shaba man saddaqaka ya Muhammad. Seren ta kembona gedan garandi Muhammad. Seren ɲangundi lungonta ko kebe gedan tongondi. Kara nogen xallandi ken. Xubayb bun Maliki ti Makkanko da ŋa ta xadi ke mugu ba. Hore mugu. A ti annabi, an kama ɲaaga na xaso ke dina na sagi batte. Xaso ke kara giri xo abiyo, ke kara giri xo abiyo, i toxo serene ni ga kiɲene na xane ŋa i kati me ya ɲa bare. A ga ɲa bane gimma be xaso ke yille tini, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, ken bire o kamu ŋa sertu ga no ŋa sudemu. A ti, qad khaba man kazzabaka ya Muhammad, wa qad shaba man saddaqaka ya Muhammad. Seren ta kembono gedan garandi Muhammad. Seren ɲa ŋolli lungon ta ko kebe gedan tongondi Muhammad. Aywa. Fare ɲan xa baka Jebel Aba Xubaysi. A ti Xubayb bun Maliki a ɲa kamo. A ti a toxi ŋa ni ye kebe gin condo me. A ti le ɲaxare ŋa maxa muruxunte ɲa. Illa ŋa na tongondi ti Alla, ŋa lemme ke ni na taxante ki tun pilli tani pilli a suna sagino. Yella ŋa ma tongondi ti Alla, ɲa fo na lemme. A ti Makkanko xadi ke mugu ba. To di ke mugu. A ti fo fanti tongun ken palle ma sankuye. I ma annabi ɲi me wori ko ke moxo ŋa abada. I nta i hakkilente i ga ri na me wori. I ga kebe ko na xada ŋa i be dunŋe i be ma dunŋe, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. A di ni Aba Jahali di soro ŋa ra. Nanti na jogi dini ɲa ko me. Ko annabi ga na ɲi gilli Xubayb bun Maliki banŋe a da telli xoje. I na jogi dini ku sanka a kamma. Xubayb bun Maliki xa soro nde kona daga ti ha, a ɲi go kele fi annabi ro kona bawani. A di soro ŋa ra ti na jogi dini ɲa sanka kamma. Xubayb bun Maliki ti ken bire xa do 12000 sere ya li Makka. A ti 12000 sere na ŋa wa, yardo Muhammadu ga ti ɲi xoje, i ma yan fasa kuma. Xoron daga ron ni mi kompe no. Sere be ga na ɲa ro kono, a no da suro ko don. I giri do annabi batte daga. Ko n xa ti joxin jikito. Annabi a taxu i ko jenno. Xubayb bun Maliki yillen kara di kure ŋutu a yille. A daga xan. A ga tella di yille ɲaxaren xa ki tun pilli saha, a tanin pilli saha, a daga jiŋutu na kini fabe ŋa mini. Faben ti lemme, a mi ke saha kita kammo, o kan xaran na gallin palle la tin faba. Wuringa saka arabi lemme ɲugo a ni katinga. A ti nda ŋa gella ŋa na ɲi molla ŋa saha kita, an nan ti ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. An ga na ken ko malla ga dan ko sahaba wa faba silama. A ti geri ken ko bane baba i ga gini de duɲi sahante. Xubayb bun Maliki ti fo fante tongun palle ma sankuye. A di ɲogomo 12 tingandi kangen do xa sukule. Nanti nan daga kun kini annabi. Ɲogomon 12 nge daga kita Aba Jahali a ke nge toxo kun xa kamma. A ti ay. I me ta xana ko kini Muhammadu, i ta xana di kini ke Aba Jahali ya. Nke a di Xubayb bun Maliki xana ŋa. Ɲa da ni do me ɲa daga xel. Kundu an kundu an. A ɲogongo mun tiya to kun daga Muhammadu a bar. An ken xa ta xaɲa. Muhammadu a kono kuda de. Awa man xa nge ngir sigi Makka. Faran ni mugu faran ni. A ti manne yila moxo ŋo. A ti n faaba, o maxa me soxi do naabure ŋa. Naabure ɲeme ɲa. Yella ga na ɲi ke a ko ga ɲa, an gidi, an ga mulla ni xudiya yi, nan na tinde me kini ŋa. An faso an do ku ga me soxini, i to n daga do ke, i to n daga do ke. A ke su fe, i trompe. A xirisu be ni ga no ŋa i ti Aba Jahali, an dalilen ni mani? An ge ti toro. A ti ke ra wo dalilen kinna xa, Xalidu ku bito sikki a be i ni muno ni ɲaga. Bito sikki ga na timme i muno ni ku wo duŋe ni danŋa, i wo ɲogomen cefendini xa sunamu. I wo duna na bito sikki wo ken belen kinna ŋa i di ɲogomo laga i de gi jani debugumen ka. Ɲogongumu ŋa sakki kam. Bito sikki Aba Jahali du gumbu dumbun kari, a du gumbu hullun kari, a du gumbu binun kari, a du sugundigun kari, a du jaxandigun kari, a du telimun kari, a du munoni ku basu ni ire jamu ni jaki, ni jaki. Biti naxa sannin kota cin daga me ɲi makalla butaki. I daga me ɲi makalla butaki. I ga di me ɲi no ŋa wa ti Aba Jahali baramba. Aba Jahali ti ɲogomon xirisen ni kanni, i wo li kite ɲome, a ta xirisen payo. Aba Jahali tere ti wo ta li kite n ci xa kama a na sefe. A ga teŋe ɲogome ŋa, ɲogome ŋa di raxe ŋuɲi katte, a bonte bakaw. Aba Jahali ga na teŋe ɲogome su ken ni raxe ŋuɲi katte, a na bonte bakaw. Leberu ŋa ti ta ma xirisu ŋa tanpe ɲi ti Aba Jahali. Taxuri. A taxu. I ti ɲogomon cuma duŋa ŋa. Awa, i ti Muhammad. An ken xa, Alla wa koyini an kama ŋa ɲogomo ku ga sedana, an da ŋa ba o foto ŋa, o ga bakka me. E fare jaabin ke kama Alla golle da kenge fewo. Awa, i ti sasa an xa fayi barambayi. Faren ni i ten peta peta sa ɲogon xirisen ŋuru katte ma ga di ni tusi, ni men caxa kama. A ti digamu ti Alla ri ni ya ŋa sere be ko ga na xaya na tonŋu ɲa ko da na maxa gare ko. Ɲogomen ti wallahi Ubebu Maliki do xay katanke Muhammad ya. An ga maxa. Ubebu Maliki ro dina ŋa, a re ɲaxare lo dina ŋa, 12000 cere lo dina ŋa. Nanti fo fante dinan ken palle ma sankuye. O na li, o na de ma gajaŋa ti Alla. A ti jama xa de mugu bay to de. A ti jama xa de mugu bay to de mugu. Awa ti ɲogomen xa di ke a ko de. Yo i ti sasa ɲogomo ŋutu koroncan. Fadan di ɲogomo ŋutu a di daga ko. A ka ko a sine. Ke ni fa bay. Fo mi da wara me ma nabure. Ya li ke nabure xawtu, i tele ke mana an man siroɲe. A da naburu ku ta di daga Makka kompalla tin kama. Ku a gin fa ba kuma na arjanna ga ɲamin dana xa konna ko an ni ɲa bide. Inta ko sironi ke Muhammad. Wujunu fe, ɲogomo ku 12 ti ŋa nda kanŋe no xasu kulle, Alla da su ɲa bide. Ke su kama Aba Jahali me tonŋondi, bawo Alla ma jamuro mura. Yo. Yo. بسم الله الرحمن الرحيم. Aya, kafu mim, harfu 19 yani, harfu bana de ko musre tan Alla bana na umma. اقتربت الساعة. Ya Maryam dinto. وانشق القمر. Xasun boxe. وإن يروا آية. Kalli gana kafi sori. يعرضوا. Ni falla koy. ويقولوا. I wa tini. سحر. Ken korte ɲa yi. مستمر. Dangi fi gani ga dunga na rodi dinan ŋa Aba Jahali ga ku kafi ni su wori ba walla ga jamuro murada ŋa. Ama tonŋandi ti Alla yalla ga no tanga. Tondo be ti Alla ga na ko me ti se ya tan tondo nangi be bana mbor. وكذبوا. I da faren garandi. واتبعوا أهواءهم. I yonkin munya batu. كل أمر. Ko su ga yi. مستقر. Ya sada ti boy. ولقد جاءهم من أنباء. Xibaarun ni katiya. ما فيه مزدجر. O de ga kitabun ŋa mujdajarun gelli kongon ŋa. حكمة. Itu ɲani. بالغة. Timmanto. فما تغني النذر. Kongon mina fade. فتول عنهم. Annan falla koy Makkanko. يوم. O tanda. يدعو الداعي. Inda nange xilli. إلى شيء. Ata koya. نكر. Yan fanin kanyani de. خشعة أبصارهم. Ya hunga dondene. يخرجون. Yo baka. من الأجداث. Kumun nogonga. كأنهم. Angani wali. جراد. Ijo yirda ukuru lemmenga. منتشر. Era baka majani yawmal qiyamah. Sarafilu gana butun kayto la qiyamah sikenna. Adama remmen cuba ka bu komme kummen nogonga go buru lemmen gana siro ga me bata sokke nga ma demune ngana buru kammen tarendanga. Susu ga tella siga Allah. مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون. Kafirin ŋa tini. هذا يوم. Ken kota. عسير. A koto kote ɲa de. كذبت قبلهم. Allah dal Muhammad ga andal yen kana. قوم نوح. Nuha soron be Nuha garan. فكذبوا عبدنا. Wo komo garandi. وقالوا. مجنون. Asurin ta ɲani. وازدجر. Bayindana ɲani. Kijan katana ɲani. فدعا ربه، فدعا ربه. Nuha din kaman kiri. أني. Man gani. مغلوب. Kafir min ginnini. فانتصر. Kaman nin dema. ففتحنا أبواب السماء. Alla kamun falla kan inu hada. بماء. Jinga. منهمر. Ya budin dangani. وفجرنا الأرض. Alla da ɲiɲen inu hada. عيونا. Wala laku. فالتقى الماء. Irin bil gamu. على أمر. Alla ya Maryam maxa. Alla ga kiti ti ke ɲaŋenga. وحملناه. Alla da Nuwa do kore ŋutu. على ذات ألواح. Walla ninga. ودسر. Ton ton to gani. Kunga ke tunyani. تجري. A wurunu. بأعيننا. Alla hidenga. جزاء. Ke ɲani. لمن كان. Nan danga ɲa. كفرا. Anga da Alla tu kafira. ولقد خلقنا آية. Alla da kawa be toxo. فهل من مدكر. Ya simma na o kitene baga simme Nuha soro halaki moxonga. فكيف. كان عذابي. عذابي. A do yanga ngata lagari moxo. ونذر. Do gongon na kari lagari moxonga. ولقد يسرنا القرآن. Alla da Qur'ana ga yanke Muhammadi. للذكر. In gonge ɲana yi. فهل من مدكر. Ya la gonge ne to Qur'ana ba. وكذبت عاد. Adi kan konga harandi. فكيف كان عذابي. An ko ni yanga ngata nginya. ونذر. Adi gongon na kari yanga. إنا أرسلنا عليهم. Alla ga yille kata Adi kan koy. ريحا. An ke ɲayi. صرصرا. Adi xoso xosono. في يوم. Xoso ɲani. نحس. Karakadan to min batun songani. مستمر. I danginto. تنزع الناس. An ke ɲani a gara hadamarenmu amni wara noxonga. كأنهم. An ga na soro ko wara ma. إعجاز نخل. Tamare nguru da ɲani. منقعر. Kamuɲun konte geni fanken ga hadamarenme ɲillan kuppana ko tamare nguru da xate fanken ga na gira ga boxo boxo. فكيف كان عذابي. An ga nga tan lagari kam moxo. ونذر. Ya do gongon na kariyanŋa. ولقد يسرنا القرآن. Alla da Qur'ana ga yi no an danke Muhammad da. للذكرى. Kin konge ɲana na soron gongo. فهل من مدكر. Ya ni simmano kiteno ibarna kan Allah. كذبت ثمود. Samuda kan ko xare annabi ɲimmen garandi. بالنذر. Gongonga. فقالوا. Iti. أبشرا. Saka ganke ɲani. منا. A do su an bana biroyai. منا واحدا. A bane. نتبعه. Ya do kuni ke ɲa batta ba. إنا. O ku. إذا لفي ضلال. Ya boto sankuye. وسعر. A do boni gai. ألقى الذكر عليه. In ko ŋerantan ŋa tenŋa. من بيننا. Kume na ŋa de. بل هو. Abe Saliha. كذاب. Garanten ɲani. أشر. A ɲa korsondana gai. سيعلمون. Alla dal mi gari tuyi. غدا. Mbene. من الكذاب. Be ga ɲa garante. Asiru. An ga ɲa korsondana gai. إنا مرسلو الناقة. Alla de ɲogon nan kay katiya. فتنة. Yardiye ɲani. لهم. Awida. فارتقبهم. Ina gonge ti ɲogome ke. واصطبر. Ina muɲi ɲogome man tora fini maxa. ونبأهم. Ni xibari. أن الماء. Nan tinga. في قسمة. A faxandin ta ɲani. بينهم. Ime naxa. كل شرب. Inna su. محتضر. Kempu inte ɲani kunna bito filini. Ɲogome na kota bani mini. فنادوا صاحبهم. Ini men jamun de mexri. فتعاطى. Iten karandangi. فعقر. Ite ɲogomen bore. فكيف كان عذابي. An moxoni yanga an ga tangi lagari kenga. ونذر. Kongo na tari yanga lagari moxon be do wari. إنا أرسلنا عليهم صيحة. Alla ba sonkon kay katu Saliha soronga. واحدة. Bane. فكانوا. Ɲa. كالهشيم. Kongene kawante. المحتضر. Pitana jani dabanin dangu sunne. ولقد يسرنا القرآن. Alla da Qur'ana kay katanga. للذكر. Ngomba ani alai. فهل من مدكر. Ya ni simmana o kitena gaiba na simmana kan Allah. كذبت قوم لوط. Luti soronde Luti garandi. بالنذر. Kongonga. إنا أرسلنا عليهم صاعقة. Alla da ko cillemmen kay katiya. حاصبا. Anya ko hasiba ko cillemmen Allah di ken kay katiya. إلا آل لوط. Nan ka Luti dun konunga. نجيناهم. Alla da kun kisi. بسحر. Bisiri. بسحر. بسحر. Urun kerende ɲai. نعمة. Nema ɲani. من عندنا. Aga gilla Allah. كذلك. Yamo ɲani. نجزي من. Allah ga yanna su kisini. شكر. Anga da Allah kufa. ولقد أنذرهم. Allah do gongo. بطشتنا. Ragandenga. فتماروا. Sika. بالنذر. Gongo geya. ولقد راودوه عن ضيفه. Allah da mukunin kibaren kono da. فطمسنا أعينهم. Muɲani gedi palle burga, gede Luti soron palle burga. وذوقوا عذابي. ken tamundi yangan xatay. ونذرا. A do kongon na kariyen ŋa de ken tamu. ولقد صبحهم بكرة. Alla bujindi kamma soxubana ɲa yi. عذاب. Yangan xata. مستقر. A sebetinte ɲana ma ɲa sere falle. وجوه عذاب. Wodina yangan xatan tamu. ونذر. A do kongon na kariyen ŋa i na tamu. ولقد يسرنا القرآن. Alla da Qur'ana ga kappoga. للذكر. Kongo ɲana yi. فهل من مدكر. Ya ro simmene Qur'ana digamu ŋa bawnan kanallay. ولقد جاء آل فرعون. Firawuna dunkonu le. النذر. Kongo le katiya. وكذبوا بآياتنا. Radin kaman kafin garandi. كلها. Itamanju. فأخذناهم. Alla di raga. أخذا. Ragande. عزيزا. A xote ɲani. مقتدرا. Arniyana gane Alla ke be ragande maxa. أكفاركم خير. Alla ta Muhammad ni tirindi yani Makka kafir ni ko am pasba. من أولئكم. Galle fano ŋa. أم لكم براءة. Ma bariya ɲani maxa. في الزبر. Kitabun noxon ŋa nanti kun be halakene. أم يقولون. I kun diniya. نحن. I kun ŋa. جميع. I tamma juya muntashirun nanti ume de mana nan bogo Alla maxa. سيهزم الجمع. Malla ga da jama xoron ko mey. ويولون. I falle koyini mey. الدبر. Falle banŋe ŋa inta me de mana. بل الساعة. A be na la qiyama. موعدهم. Ken ni nan ponyai. والساعة. An da la qiyama wari. أدهى. Ken killen kulle ɲani. وأمر. Aya na gance da tinta. إن المجرمين. An yango bunu ɲangano wari. في ضلال. Yo sankuye. وسعر. A do bone baka dina maxa. يوم. O kan Alla maxa. يحاسبون في النار. I kappa me yimbe. على وجوههم. Yesonin kamma. ذوقوا ما. Na sinan tamima sa saxara, saxara yangan xatan ina kentam. إن كل شيء. Ko bogay. خلقناه. Alla da taga. بقدر. Ina ɲara ɲayi. وما أمرنا. Alla yamari me ɲa fofo. إلا واحدة. An ka bane yamari bane ɲani ka tumi. Kasare ana ɲa waya ga me ɲa gati wuce. Alla ga mani mullana duma dinindi. Ya ga me ɲa gati wuce ŋa Sarafilu gani butun ka to an ta ga fofo Alla dunali. Alla gana xanu na la qiyama sigindi. Ya ga me ɲa gati wuce Sarafilu gana butun ka to suni me ɲini bara bane an ta ɲana sere falle. ولقد أهلكنا أشياعكم. Alla do jamu halaki. فهل من مدكر. Ya la simana o kitene na kan Alla ya. وكل شيء. O gay. فعلوه. Alla de kenya. في الزبر. Kitabun ŋa. وكل صغير. Wala mane. وكبير. Ko gore. مستطر. So sebetin tanyani bata ko ngada. إن المتقين. Alla lan kannano ngari. في جنات. I wa arjanna. ونهر. I wala la ko bunga. في مقعد صدق. I wa taxura gen potongun te. عند مليك. Marana nabi muqtadir. Arɲana gani marana kebe Alla na Alla kan no taxundi no ngani. بسم الله الرحمن الرحيم. Yelle baya katane mu harbu tammi do kabiyane harbu bane do komo sere kam Alla bana na gummaga. Alla na tunkane mandana ɲa da silamin do kafirin ju birandi. Alla na Alqur'ana, Alqur'ana tuwaxu ɲimo dangani. Alla da Adama taga. A da kitun ka tuyindo yi. Kiyenga, a do xaso. A su waro wangena Alla yamariya ɲa noxonga. An da sanu wari. A do yitu. I gadi du maxa yan kalla batun denda. An da kammun wari. Alla inna nda wurugi. Alla da xencendi konin kinoyi mudun do beskalini ɲani. Alla tattaqaw. Alla da do maxa xen farandangi. Xencendo koy do gana ni xencendini mude ɲa genen na deberi deberi moxo sire maxa kumundi maxa kontondi. Beskali ɲa genen na deberi moxo sire ngan na maxa kumundan na maxa kontondi. Wala xencendun sigindi ti tolongoye ɲayi. O maxa kontondi xa. An da xen wala takhsirul mizana. O maxa xencendun kontondi o maxa beskalini soxo. Ɲiɲenga, Alla da boyi, dege koni dangani, awa ɲiɲe ke fakihatun yitiremme noni gebe, damere lemmu ŋayi, latimami, kombo dun konu geni ga sare meti kombo ni ɲayi, ko funcu tanani woyi, jatandi koni geni, wa rayhanu, rayhanu ni ɲiɲenga. Kanne maxani jinna do Adama rabbikuma ga gillo fil kamanga to ka jidani o ga ga hani ti kenga kenne mantai. خلق الإنسان. Alla da Adama taga. من صلصال. Yalli bosu bosu ɲa yi. كالفخار. Ka dorenga. وخلق الجان. Alla da jinnan taga. من مارج. Yalli sarɲaxe ɲa yi. من نار. Yalli yimben sarɲaxe ŋa. Bawono Adama, Alla da taga baka sewa dore ɲa na ɲa Adama. Alla da jinnan taga baka yimbe ɲa na ɲa jinnan ŋa, samuma yimben sarɲaxe ɲa ni jinnan ŋa. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Jinna do Adama, ga dillo fil kama تكذبان, wo ga garandini ti ken na kumbugume fonne. فبأي آلاء ربكما, kanne na gani jinna do Adama, ga dillo fil kama na تكذبان, wo ga garandini ti ken na. رب المشرقين. Alla ni kin bakon fil kama ɲa. رب المغربين. Alla ni kin kannon fil kama ɲa. فبأي آلاء ربكما. ربكما. Kanne na gani jinna do Adama ga dillo fil kama na. تكذبان. Wo ga keni ma garani. مرج البحرين. Bangun belli de garin dana ni Alla. يلتقيان. An barandangano gefe kujin bana suga wulunu tikille. بينهما برزخ. برزخ maxanginge. لا يبغيان. Bana sunta kan tarandangini. فبأي آلاء ربكما. Kanne na gani jinna do Adama ga dillo fil kama na تكذبان. Wo ga garani ti kene ma. يخرج منها اللؤلؤ. Alla da lulu inda gan fangu kudu bane. والمرجان. Marjanu ma baka fangu du bane. فبأي آلاء ربكما. Jinna do Adama ga dillo fil kama na. تكذبان. Wo ga garani ti kene ma. وله الجوار. Wurungu maxa. المنشآت. I ga ko ɲani. في البحر. Ya mange moxo i ga wurungu. كالأعلام. Ko gidi barxate moxo ŋa. فبأي آلاء ربكما. Kanne na gani jinna do Adama ga dillo fil kama na. تكذبان. Wo ga garani ti kene ma. كل من عليها. Ko bo ga duna. فان. Mula garin ni ɲeme ɲa Alla de ke lay bungu di du kamma o damman cu ɲeme na. ويبقى وجه ربك. Kaman jaati ɲan to ko. ذو الجلال. Kaman kon kallan ke ɲan Alla wa ni doron ton ko tere ɲan Alla. فبأي آلاء ربكما. Kanne na gani jinna do Adama ga dillo fil kama na. تكذبان. Wo ga garani nan di kenne man tay. يسألهم من. Wenne suwa ɲagana. في السماوات. O be ga kammuni ɲeri. والأرض. Kammuni ɲeri ɲeri. كل يوم. O ta su. هو في شأن. O ta di ala hala ɲani. فبأي آلاء ربكما. Kanne na gani jinna do Adama ga dillo fil kama na. تكذبان. Wo ga garani ti kene may. سنفرغ لكم. Alla ga fatan panco da. أيها الثقلان. Ni fandun ko ton belli fatan panci en nan nan bange nan ti an Allah. Ɲa toxoni Alla. Ani ke ɲa na kan xosa, jinna do Adama ga na me ɲi. Awa, tege foni cugedi me ɲi, Alla ken dabarini. Awa, non diga ma ke ko ken kiɲani. فبأي آلاء ربكما. Kanne na gani jinna do Adama ga dillo fil kama na. تكذبان. Wo ga garani ti kene may. يا معشر الجن. Alla bal jinna ni jama. والإنس. Wa Adama mun jama. إن استطعتم. Ga garani. أن تنفذوا. Aga baka. من أقطار السماوات والأرض. Ado ɲiɲani ɲeri. فانفذوا. Anan bogu. لا تنفذون. Baka ken kota. إلا بسلطان. Ma dalili gune. Ken kota. Hadamarenme, jinna ɲanpunŋa hadamarenme ŋa tani 10. Hadamarenmu ga na sigi jinna no yori tani 10, an ta xa hadama walla jinna ngoboye maxa. Kanpete fana mele kanu ɲanpunŋo suyi tani 10, ndari na jinna do adama yori tani 10, an ta xa jinna do adama walla kanpete fana ngoboye maxa. Kanpete fillandi mele kanu nanpunŋo yi 20 ta, ndari na jinna do adama do kanpete fana mele kanu yori 20 ta, an ta xa jinna do adama walla kanpete fillandi mele kanu ngoboye maxa. Kambe sikkandi mele kanu ŋa, i mpunŋo yi 30 ta. I ndari na jinna do adama, a do kanpete fana mele kanu do fillandi mele kanu wo su ga kappa me i no yori 30 ta. Jinna do adama do kanpoton pilli mele kanu nci wo sankunu ti kanpete sikkandi mele kanu ngobe. Kanpete naxatandi mele kanu nanpunŋo yi 40 ta, i ga no yori jinna do adama do kanpoton sikki mele kanu nci sankunu. Kanpete karagandi mele kanu nanpunŋo yi 15 ta, i ga no yori jinna do adama do kanpoton naxati mele kanu nci sankunu. Kanpete tumundi mele kanu nanpunŋo jama ke yi 60 ta, i no yori jinna do adama do kanpoton karagi mele kanu nci sankunu, a wonta xa wori. Kanpete ɲerunde mele kanu na su dugule 70 ta, an ta xa jinna do adama walla, an ti kanpoton tumi mele kanu nci walla su sankunu. Kanpete ɲerunde mele kanu bane a ŋori ni bara. Mele kan xore ŋa Alla maxa laha alfu rasi wujune yimme ane mele kanu xirse ɲa yi. Kulla rasi alfu wajhi yimme su wujune yeso yi. Kulla wajhi alfu fammi yeso su wujune raxe yi. Kulla fammi alfu lisani raxe su wujune nene yi. Kulla lisani alfu ismullah, wujune, nene su ga wujune Alla toxo wa yi. Ken melekanne ga na ri, a ga ni kanpon bamba, jinna do Adama do kanpato ɲeri melekanu wa su na ro bite noxo. Ko kan paxa wori. Sama xeŋe gilli larsi, a wo yan xana wuro dunŋa no tani ku yori tani ɲeri. Yimme do ko xe kilo wi na xayrante garsini me. Ken bire yani Alla na dali ya ma'shara al jinni wal ins. Jinna ni jama do Adama ni jama. Xa yin kutala. In istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu. Sere be daga baka kamundo ɲiɲen na xalenki bogu an nan daga hayu. La tanfuzuna illa bi sultan. An baka kam moxo dalilen ta maxa. An ɲimme nta ɲimme tu semera na bogu jamano. Adama renme be Alla hajun ga na kiɲa ŋa, an da n toxon ko, melekanu ɲa na an xandun ka cella ga na, nan dimbi dimbi, nan daga n sigindi kiti bara ŋa, an ke ɲimme rante du dene noxo. Alla ga mano woni. Alla ga no ku dalile ko be go bagandi. Aywa. فبأي آلاء ربكما. An maxani jinna do Adama ga gere xafille kamanga tukazibani, ga garan ko tene ti kene ma. يرسل عليكم شواظا. Alla da fariɲa kuŋa la katoya. من نار. Idan fariɲa kuɲani. ونحاس. Igo xatana. فلا تنتصران. Sere be mana ken kota yimben fariɲa kuɲan gilli do hadamani ŋa gelle xaburu ni mo ga daga sigi kafa silati kamma. Iti ken yimbe ni minna mudu ɲa bini funcu bane, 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 a ra ga nta ragene muminini ŋa. Xa gari kafiri su kita ɲa xonta lemu ɲi jahannama. Alla ga no tange. فبأي آلاء ربكما. Ane maxani jinna do Adama ga gillo belle kamanga. تكذبان. Ga ni ti kene manan tantono. فإذا انشقت السماء. Gelle kammu ŋa boxe. فكانت. Kammu ŋa ɲa werdata boto boto ma kiri duro. كالدهان. A na ɲa xudenge moxo ŋa botenge benge jira ganta sikki. فبأي آلاء ربكما. Ane maxani jinna do Adama ga gillo belle kamanga. تكذبان. Tukazibani. Ga garan kutini ti kene ma. ويومئذ. Ken kota. لا يسأل عن ذنبه إنس. Adama ranta ɲagani junubun. ولا جان. Seganda jinna ken naxa, jinna ranta digamunu. فبأي آلاء ربكما. Ane jinna do Adama ga giro fil kamanga. تكذبان. Ga garan kutini ti kene ma. يعرف المجرمون. Allahu yango burɲanganon findini melekanunga. بسيماهم. Itagu mancunga. ويؤخذ بالنواصي. بالنواصي, ti ŋaɲintunga, والأقدام. والأقدام, ti taninga, i na yaxaru laga ti munga, i na yubu laga ti taninga. Jahannabanko pe bane su ni 70000 hadama renme a wutu, a ga a diga tale ta bane nan dagi sigini jahannaba kambe. فبأي آلاء ربكما. Ane maxani jinna do Adama ga gillo fil kamanga. تكذبان. Ga garani ti kene ma. هذه جهنم. Kene jahannaba ya. التي. A ken ɲimbe ani. يكذب بها المجرمون. Yango burɲangano ngara garandi nan tantarmi. يطوفون بينها. Wara wangene jahannaba. وبين حميم. Wara ni majinte. آن. Ikete ite ɲana ragante minini. فبأي آلاء ربكما. Jinna do Adama ga giro fil kama. تكذبان. Ga garani ti kene ma. ولمن خاف مقام ربه. Awo be ndanga na kanun kamanga. جنتان. Arjannan kani fillananda. فبأي آلاء ربكما. Ane maxani jinna do Adama ga giro fil kamanga. تكذبان. Ga garani ti kene mai. ذواتا أفنان. Awa koti honi fillo arjanna lemmu maxa arjanna. فبأي آلاء ربكما. Ane maxani jinna do Adama ga giro fil kamanga. تكذبان. Ga garani ti kene ma. فيهما عينان. Awa arjanna wala lakke. تجريان. Wala lakke wurunu ade an ta kudini. فبأي آلاء ربكما. Ane maxani jinna do Adama ga gillo fil kamanga. تكذبان. Ga ke gani ma garani ne. فيهما من كل فاكهة. Awa arjanna yetren mesu. زوجان. Filliyani. فبأي آلاء ربكما. Ane maxani jinna do Adama ga giro fil kamanga. تكذبان. Ga garani ti kene mai. متكئين. Suguna laga arjanna lemmu. على فرش. Igi barun kamma. بطائنها. Baran wala ɲami fonga. من استبرق. Istabraq ɲayi. وجنى الجنتين. Arjanna lemmu wari anni wari wari moxoni filli. دان. Itin to ɲani. فبأي آلاء ربكما. Ane maxani jinna do Adama ga giro fil kamanga. تكذبان. Ga garani ti kene mai. فيهن قاصرات الطرف. Horo ya ko arjanna ya ga mutu de te dun konu ɲani. لم يطمثهن إنس قبلهم. Adama renme me soxi kinani kane, ولا جان. Mani do jinna gana soxu ko yaxarun ta wurun kuyini ko duna soron moxo ŋa de. آلاء ربكما. Maxa jinna do Adama ga giro fil kamanga. تكذبان. Ku ga ne ma ke garandini. كأنهن الياقوت. Aljanna hore garu ŋoran ni simma yaquti ɲa ni. والمرجان. Marjanu ŋa. فبأي آلاء ربكما. Maxa jinna do Adama ga giro fil kamanga. تكذبان. Ku ga garan kutini ti ke ne mai. هل جزاء الإحسان. Fisiren tugaden ni manna me ɲa fofo. إلا الإحسان. Kan ta ɲa men fisire ŋa na fisire de bere Allah danga. Ken nan tugana fisire ɲi. An ga na ɲi fisire de bere ni Adama da na de bere ti Allah. Bayna nan tugana fo gure ɲi. فبأي آلاء ربكما. Alle maxa ni jinna do Adama ga gillo fil kamanga. تكذبان. Ku ga garan kutini ti ke ŋa. ومن دونهما جنتان. Ku arjanna xore ŋure arjanna sartun gallu fille. فبأي آلاء ربكما. Alle maxa ni jinna do Adama ga giro fil kamanga. تكذبان. Ku ga garan ni ti ke ne mai. مدهامتان. Koti foni fille wono ŋa, fo binnu ɲa ni, dumu ɲa ni. فبأي آلاء ربكما. Alle maxa ni jinna do Adama ga gillo fil kamanga. تكذبان. Ku ga garan ni ti ke ne mai. فيهما عينان. Arjanna kasu waralla ku naxati wono ŋa. نضختان. Yantum du man te ɲa ni ta kutini ko duna jinga kutini. فبأي آلاء ربكما. Alle maxa ni jinna do Adama ga giro fil kamanga. تكذبان. Ku ga garan kutini ti ke ne mai. فيهما فاكهة. Yitiramu ŋa arjanna. والنخل. Ado tamarallemu. والرمان. Ado rumanu ni ŋa. فبأي آلاء ربكما. Alle maxa ni jinna do Adama ga giro fil kamanga. تكذبان. Ku ga garan ni ti ke ne mai. فيهن خيرات. Awa arjanna hore garu ɲa ni. حسان. Ingare ɲa ni. فبأي آلاء ربكما. Alle maxa ni jinna do Adama ga giro fil kamanga. تكذبان. Ku ga garan ni ti ke ne mai dono. حور مقصورات. Hore garu ŋa arjanna sigi moxon sire ɲa ni. في الخيام. Be jerun noxo. فبأي آلاء ربكما. Alle maxa ni jinna do Adama ga giro fil kamanga. تكذبان. Ku ga garan ni ti ke ne mai nan tantono. لم يطمثهن إنس. Adama lemine soxo do arjanna lamun ɲaxunŋa kinani liyen kane. ولا جان. Semere jinna na ɲa di batte. فبأي آلاء ربكما. Alle maxa ni jinna do Adama ga giro fil kamanga. تكذبان. Ku ga kemi magarani ni nan tantono ŋa. متكئين. Kuna lagano le arjanna lemu. على رفرف. Ibarun kamma. خضر. I xallu ɲa ni. وبخير. A injogadun ni maxa. إحسان. I maranto ɲa ni, mirinto ɲa ni. فبأي آلاء ربكما. Alle maxa ni jinna do Adama ga giro fil kama. تكذبان. Ku ga garani ni ti ke ne ma nan tantono. تبارك اسم ربك. Barkeran nan jijinta malla toxonin nan wari. ذي الجلال. Kallan kon kallan ke ɲa ni Allah. والإكرام. Allah ne doron don budure ɲa yi. بسم الله الرحمن الرحيم. Baya katamimu harfu tammi do kobiyani. Arfu bane do komo sire kandalla bana na ummaga. إيجاد. Allah bani Muhammad anna simme bire mari fina ka warnan taman kene kambere ga ni. يخاف الولاية. Gelli ɲampo ngana ɲani de, sebe ko ngana sebe ti la kiyama. ليس لوقعتها. Amina, ken waxati danŋa garan kutiye, garan kutiye, nte fona fana ken kota. خافضة. Anga duna sere maxa yan kan tongori. رافعة. Kunya wurginton ni ken kota, ke ayi de faren cunondi mayin ten kullu naxati ga ba katte ba walla ti. Sere maxa yan kan tonya wurginton ni ke kota faren ka padar janton ni. إذا رجت الأرض. Ɲana kandre, gelle ni ɲangana sagalle. رجا. Sagalle en pogo tenga, ɲampo ɲana kenyayi. وبست الجبال. Ɲana kandre, gelle gidu ngana sagalle. Basa, sanki gote, sellen kabane ndu tutuna imme kimba kamma kin kannan torono kumme no gote gente barjuna kane. فكانت هباء. Ina lagaye ko dey. منبثا. Asan kinte gani. وكنتم أزواجا. Ɲa nonu. ثلاثة. Nonu sikiyani, nonu ku fili te ndun konu do nogen ndun konu ɲani. Nonu bane kente telle te ŋa, inte telle nogen ŋa. Xa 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 ni filo a mumini ni telle arjanna korosi enti kama inte telle te, inte telle nogen. Fasikini buru way, kun kama Allah botu haminte Allah i kara kute ɲa no inte telle te, inte telle nogen, telle jahannaba. Allah ganno tangiya. فأصحاب. الميمنة. An da tayandun konu ŋori. وأصحاب الميمنة. Ga kafini tayandun konu ŋa. وأصحاب المشأمة. An da noge dun konu ŋa wari. وأصحاب المشأمة. Ga kafini noge dun konu ŋa. والسابقون. An da me sawa ŋori. السابقون. Kube ga da me sawa kata dina. أولئك. An da kun kamanni wari. المقربون. I ga na tintano. في جنات النعيم. Arjanna, kun ɲa ne ma arjanna noxon ŋa de. ثلة. Jama wa. من الأولين. Sere ga ta arjanna. وقليل. Sere lamanu wa. من الآخرين. Sere garu ga ta arjanna ke ay gari bana de ko ko faren cuno ŋa yintin kullu ɲa segu. Yintin kullu segu bogu faren ŋa ke sora bane. Naxa to ŋarni bogay alhaqatu. Aw ɲana yintin kullu tamido kal fillo faren do kunyan pati. على سرر. Aywa, arjanna lamu ni boron kanna. موضونة. I ga ra kun tonga mai. متكئين عليها. Arjanna lamu ni boron kanna. متقابلين. متقابلين. I jonko in to ɲani mai. يطوف عليهم ولدان. Arjanna lamu maxa xidimandano. مخلدون. I dumanto ɲani. بأكواب. I do gumbun lamu ŋorni. وأباريق. Ŋorni i maxa. وكأس. Jiran xollon i maxa. من معين. Il dalon jiran xollon ŋa. لا يصدعون عنها. I man karanta sere gana arjanna dalon mininde maxa. ولا ينزفون. An ta hakilen ka bonondina nga ko de bernanda ganta xawa. وفاكهة. Arjanna yitire munga. مما. Yalli fosu. يتخيرون. Yalli la kulla duda. ولحم طير. Tanti nga arjanna. مما. Yalli fonga. يشتهون. Yalli la sugandini duda. وحور عين. Ore xarunga arjanna. كأمثال اللؤلؤ. Ya gon kullu ɲan golulu moxonga. المكنون. Ni suturin tangi koromonga. جزاء. Baraje ɲan ma tugadi ɲan. بما كانوا. Kondanga komonga ɲi. يعملون. Ga kanda darnan mu'minin ɲa danga arno di kapo. لا يسمعون فيها لغوا. An ga na ro arjanna, an ta bataran digame mukuno. ولا تأثيما. Muku digamen tan kamma. إلا قيلا. An ga arjanna lamun ga tini. سلاما سلاما. Kisiyen ŋa maxa Alla dan kisi janna ba, kisiyen ŋa maxa Alla dan kisi janna ba, arjanna lamun digamen ni ken ɲa. سلاما سلاما. Kisiyen ŋa maxa Alla ga dan kisi janna ba, kisiyen ŋa maxa Alla ga dan kisi janna ba, arjanna lamun digamen ni ken ɲa. وأصحاب اليمين. An ga tayandun konu wari. وأصحاب اليمين. Tayandun konu. في سدر. Fatimu wure. مخضود. Kala kunya an sasan tiya ko duna fatimu moxonga. وطلح. Itira mungi maxa. منضود. Kundu man fanya ni tanya men ko duna itira mungi me moxonga. Ngana ko kutu wona saga batte. Ngana ko kutu wona saga batte ngana o jelle. وظل. Itira mungi maxa arjanna ya. ممدود. Ari tanya nan ta illan ku pen ko duna siro moxonga so bal do lellen xalle ya ken ni batte bani ɲi. وماء. Jingi maxa arjanna, مسكوب. Awri en tumante ɲani. وفاكهة كثيرة. كثيرة, i gabu ɲani sere yanti maxan kutum. لا مقطوعة. Arjanna sanjanen ta kuti, xo duna sanjanen kuti moxonga. ولا ممنوعة. Seren ta sere kabana arjanna, i piramunga, fofo ga daga arjanna. Kabannen ta sere do sere naxanga, an ga na mugan daga kayi ba kontanga. Nta kontono. وفرش مرفوعة. Arjanna badu muruginto ɲani. إنا أنشأ. Alla ga na tunka be inna. Inna. Alla ga na tunka be ansanahunna. Ayanda arjanna hore xarun taga. إنشاء. Taga moxo bozirey. فجعلناهن. Alla hore xaru kunya. أبكارا. Kusu ɲani. أترابا. Kina xannano ɲani. أترابا. Anna lamu xani banan taxa sabani. Bawonu, tanɲere ke horo yaxarun be ga no ŋa suni xuso ɲa yugo mi me ma bada. Tanɲere ke horo yaxarun be ga no ŋa kina xennano ɲani to wandi yugo mulla. Tanɲere ke horo yaxarun be ga no ŋa awa mellemu ɲani bane ta xasa bane. Duna yaxarun ga na daga kefiya su ɲana sina bana lemu a su ɲana xusu ɲai. Yelli i be di duna dun xalle ŋa na me su xa ɲa ge daga arjanna, duna xalle ŋa daga noxutana. Ken ke Alla ga no tangey. Yelli duna yaxaren xa ga daga arjanna, an ke ɲugo xa ga daga noxutana. Alla ga no tangey, xa fofo ga yangi daga arjanna, an te nimisi. Alla ga no nimisi. لأصحاب اليمين. An te ndun konu ɲa dangani. ثلة. Jamawa من الأولين. Sere fonu ga talla arjanna. وثلة. Jamawa من الآخرين. Sere legalun ga talla arjanna. Ba an ga na seren kanu Alla ga fi de berna dangani fi ɲana. Alla da annabi kanuwa. Niyen kaman xane Alla. Ay fana ŋa ti ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. A da tu nanti faren cuno ke, a da ke hammilla ga mayintin kullun ga baka da ay ke burxa. A tu danga ثلة من الأولين، ثلة من الآخرين. Ay fana ke burxe. وأصحاب الشمال. An da tehendun konu ŋori. I ga gabeni tehendun konu. في سموم. I fanta tehenŋa. وحميم. A do jinte. وظل. A do siro. من يحموم. Gelle siden siro ŋa noge dun konu ŋa ke fini noge dun konu. Kunyan talle ke siro wono ŋa Allah ga no tangay. لا بارد. Murente jahannaba lemmu maxa. ولا كريم. Soron baaxun ti maxa. إنهم. Anni kun ŋori. كانوا. Geni duna. قبل ذلك. A sigari la. مترفين. Ni manto ɲani da Allah de ni masu yingi da. I ma dangana ko ti Allah. وقالوا. I ko ni. I ga dunene. على الحنث. Lajimi. العظيم. Mo mo re ɲangen bani a maxa. Ni yonkinin kabana bakka bonenga. وقالوا. I ko ni. يقولون. I ga tini. أإذا متنا. Yalla gana kara. وكنا ترابا. Senjuroyi. وعظاما. إنا لمبعوثون. Ko ga wundini gadi ba kadi ni wundi en na kari en ɲani ko ŋa da. أو آباؤنا. Mo babaniya. الأولون. Bana ni gani ga tangori en kane ko wundini kam moxo. قل. Allah dal Muhammad annati. إن الأولين. Hadar kono gel Adama. والآخرين. Do dunan lagaren coro. لمجموعون. Allah ga do su ko me. إلى ميقات. Ato nyo yomi. إلى ميقات يوم. Ato ko to nyumi da kan na. Ma'lumi. Ke ko to tuinte ɲanan taman kanada. ثم إنكم. Oya. أيها الضالون. Sankunto kun. المكذبون. O be gana annabi ɲimmu garandi. لآكلون. O i gene. من شجر. I tunga. من زقوم. Jogomi. Gel jogoma i kenga wala kenya i gana. فمالئون منها البطون. Ono nogonin paga ke itte, oni ni nogonin paga ke itte jahannaba lemmu ɲana Allah ga no tangiya. فشاربون. Sadina mini alayhi jahannaba yimbe. من الحميم. Hamima wara Allah ke ŋa i talla mini no ɲayi. فشاربون. Ina daga kenji ga mini. شرب الهيم. Ko ɲugonda kunte ŋana kiɲi jinga ga mini moxonde. هذا نزلهم. Ken kutanu mba senya yawmiddin. Kambunin tuge kota ma barajindun kota. نحن خلقناكم. Allah ando taga. ولولا تصدقون. Haro kandalla tongondi kennan poso dangeno ga bonno. أفرأيتم ما. Ya loro na Allah xibari ko be. تمنون. Anga gujini ya galen nogo. أأنتم. Yala ga kunyi meni. تخلقونه. Kani jike tagana na nyare me boku gan kafa tagana. Sere me nyukume nere me gorante. أم نحن. Allah subhanahu wa ta'ala khaliquna, Allah ni jin tagana nyare me. نحن قدرنا بينكم. Allah ro kutundo me na ganga kallenga, le kalle ro kuto me na ganga. وما نحن. Allah kemmenya masbuqina, korinte golle nyanga maga. على أن نبدل أمثالكم. Allah ra o fa gono meni. وننشئكم. Mano taga فيما tagande be لا تعلمون. Anta kantude da bangi tege moxon tuba. Bundugan kongi tege moxon tuba. Nda linga la danga ano ga taga ko da bani ku. Mano ɲa ko gundugan konga mano taga ko yitu ko nta har bane bakey. ولقد علمتم النشأة الأولى. Mani watu ini tege moxo fananga hakkile ɲande ke ɲango da o gado tege moxon tu. O to fa ba Adama bogu dore ɲa. O ga kutum bogu jiɲai. ولولا تذكرون. Aw Allah ku fa kenno jidi me mai. أفرأيتم ما. Ya loro na Allah xibari jimbe. تحرثون. Amma ko be ya taharsuna o ga sogono tajri'una. Ay. Taharsuna o ga sogono. أنتم. Ya no ku ya tajri'una. Wa ya no fundi fone ku fundi ni baka ɲiɲa ba. أم نحن. Allah ja sana nga jari'una. Ya no sogante ni fundi ni kamme ngana tare. Sogodi ke no ni gelin cuga talle kira tifini. Fofo ga tifi a ga ɲaana da mun nafa Allah wotu. Fofo ga tifi a ga ɲaana yelumun fata Allah wotu. Fofo ga tifi a ga ɲaana xasun xallen ŋa ga nta baka Allah wotu. Fofo ga tifi a ga ɲaana gundugan ko ɲa da mun nafa Allah wotu. Tifi fo su none no moxo Allah. O ga de fofo ro ni ɲamure Allah wa jatin su to ga baka bugu moxo be Allah de ro kutuna ɲama. Nan ga no Allah moxo ŋa. لو نشاء. Galli Allah da manga ganda kanu. لجعلناه. Ama ko soso antoni kunya. حطاما. Ko kawante ganda ɲano da mun nafa ya no marsaw gani tifiyani bagande ani horondi. Wanda ni kiɲene rege wana kannen cigindi fo fanta sara na semire sere na remme ɲiga ken kita Allah maxa golle yo. فجعلتموه. Mona lagari. يتفكهون, ga kawana Allah tunkaxu. إنا لمغرمون. Yangan kate muyirgi. بل. Ate mene. نحن. Kuisana sana. محرومون. Allah do kuma hari banen to maxa yirgi. أفرأيتم ما. Yani wani nan xibari fo be. الذي. Jike be ya. تترفون. O ga minni jike be ga yan kana kafa o ga minni. أأنتم. أأنتم. Yala ko yan be ji ke an kan de ba. أنزلتموه. Ko yan be ji ke an kan de ba. من المزن. Baka sabullen ŋa, o ga n kata ji ke an kan de. O so an poni nta kawana. أم نحن المنزلون. Malla an be ɲan kan di. لو نشاء. Alla da. جعلناه. Ji ke su ɲa. أجاجا. Sapin jora kan ta kan ni geji ŋa no mo. Seren ta tukana ndamini. فلولا تذكرون. Sa haro ganda Alla kufa, ken no jini ni ma an foso ga gollo burende ban. أفرأيتم النار. Yali wala nan xibari imbenga. التي تورون. O ga bagandini almeti ŋa dara senyi tenyani magri jome nyani. أأنتم أنشأتم شجرتها. Tege bawa ne yitten taga balla na taga. أم نحن. Malla sana na. المنشئون. Alla ne yitten taga. نحن. Alla. جعلناها. Kenya. تذكرة. Ko ko ma simme ko. ومتاعا. Ya dagallamu ko ya. للمقوين. Sasara nun dangona hakile kitona kan Allah. فسبح. Alla dal Muhammad Allah fin ko ni. باسم ربك. An kaman toxo ŋa. العظيم. Alla toxonin koro ɲani. ولا أقسم. Alla dal Muhammad ma kunan danga kinga kunana. بمواقع النجوم. Janun kanu dingira ŋa. وإنه. Ke kune. لقسم. Kune yani. لو تعلمون. عظيم. Ke kune xore ɲani. Allah tabaraka wa taala ga kuna kebe. Ken tati basaran kige. إنه لقرآن. Ke xaran bon Qur'an ɲa yi. كريم. A bere ɲa ni. في كتاب. Ke Qur'an giri kitabe ɲa. مكنون. Suturin tangi korome noxo lawal mahfuz yani. لا يمسه. Ya seri seren na Qur'an ke me. إلا المطهرون. Ganta sonon tay muɲa an ga na ɲa Qur'an kameli le ganan kitenga. Dan kana ku janaban tan petenga, an ga na ɲa Qur'an kameli le ganan kitenga. Dan kana ku soben tan ɲan kiyan petenga, dan kana ku tanjin tanga, an na Qur'an kameli le ga. An ga na ɲa Qur'an kameli le gana sariya gumu ɲimme gadi kebe xanu, an na sali jemutu. Imiran nan kiten cogo Qur'an ke kammai, i ɲan bo sandangani. تنزيل. Ke Qur'an ni an ga fonya. من رب العالمين. Tege ko mon kama Allah ni. أفبهذا الحديث. Ya la Qur'an xaranŋanu ŋa. أنتم. A kun toro. مدهنون. An kullo gondini ya bagani doro. وتجعلون رزقكم. Allah ni ga bira di ɲano da. أنكم. Adamaren kafirini. تكذبون. I ga Allah garandi. فلولا. Yalla sa. إذا بلغت الحلقوم. Ni yonkin ga na bagu xore, petenga gari sigi xorenga. وأنتم حينئذ. Emberere mudo agni do yaxallemmo. تنظرون. Ka kulli kure ke fayina te. Adamaren me yonkin ga meleka nun ga de girindi tani nga nalla sigindi gijimmenga. Agni be gano nga ini fayina, yaxallemmo be gano ini fayina, aremu be gano ini fayina, sarano be gano ini fayina, fayinde fallo katamane de bere. Lantar banu de bere. قل نحن أقرب إليه. Allah do Qur'an nan tin ta gello ya. ولكن. Ami sono. لا تبصرون. Ku ya ganta mele kanne nga ga kenda wori de. ولولا. Yalla sa. إن كنتم غير مدينين. Yalli gatinda kara inta wondini. ترجعونها. Ina fure ɲonki ɲilla mi katta fetenga. إن كنتم. Yalla gani kenya sadiqina. Tongu ko ngano gani gatinda kara inta wondini. Maka kara imme kenya mposi dangani. فأما إن كان من المقربين. Ke sere ga na ɲa a do Alla laxantin tangani. Waraw ɲaxali ke be wa dangani. وريحان. Rayhanu ɲi tunŋa da. Wa jannatu na'im. Ne manga aljanna wa dangani gella do Alla laxantin tangani. Ɲaxaliyen fo xoore ŋa danga melekanun da nimisi wasati arjanna yi. Arjanna yitire mun ŋa dangani, arjanna yimme wa dangani taxure xayay. وأما إن كان من أصحاب اليمين. Te dunke ŋa. فسلام لك. Kisiye ŋa maxa. من أصحاب اليمين. Te dunke ɲa malla gadan kisi. وأما إن كان. Yalla ke sere ga na ɲa. من المكذبين. Mun garandana. الضالين. Ken ɲa sankunte baka tonŋu maxa. فنزل من حميم. Hamima jinte ɲa. وتصلية. Abba senga. وتصلية جحيم. Abba sen aro raga ni jahannaba yimbe ɲa yi. إن هذا. Ke Qur'ane. لهو الحق. Dan kana kun tonŋun, tonŋun diga ame ɲa ni. اليقين. Dan kana kun tefe ɲa ni. فسبح. Alla dan Muhammad an na fin kongi. باسم ربك. Dan kaman toxon ŋa. العظيم. Alla toxonin xoro ɲa ni. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillah, katamimu harfu tammido ko biyani, harfu bana de ko musre kan Alla bana na umma. سبح لله ما. O su da Alla fin ko. في السماوات. O be ga kammun noxo. والأرض. O be ga ɲiɲe. وهو. Alla gane ton kabe. العزيز. Ala harmiya na nga kol. palle su. الحكيم. Alla ni kiitana ɲa ga kiitini komonu me naxa ŋa de. له ملك السماوات. Kammuni ɲerimere na Alla maxa. والأرض. Ɲerimere na Alla maxa. يحيي. Alla na komon birandini. ويميت. Alla no karni be saten ga na timme. وهو. Alla. على كل شيء. Ay ho kamma. قدير. Warɲana gol suniyana me Alla, Alla mu kor golla da. هو الأول. Alla ni faraŋa. والآخر. Alla ni legereŋa. والظاهر. Alla ni fo bangante. والباطن. Alla ni fo mugunte. Alla ni faraŋa ke be su woto Alla ni faraŋa. Katta duna ga tegene Alla baane ni tunkaxunŋa. Alla ni legereŋa ke duna ga na gurji Alla baane ni toxi tunkaxunŋa. Alla bangante ɲaani de, Alla bange kam moxo, an ga na simmante ke moxo ŋa baane, Alla raw moxo ŋa ba. Alla ni gundo ɲayi, Alla ni gundo ɲayi ke, soro ku kalla kam moxo. Kalle mele ka rini kam moxo, an ga na ɲi kompe noxo ŋa, kompe ga kompe noxo ŋa, kalle mele ka haju ŋa na ɲa, ŋa nta rini a, sere wo bote walla kompe ke ba. Alla ni muxu ɲa, Alla ni gundo ɲayi. Alla kinke, serirante ko fo simmana Alla xibaare ŋa ŋa regene, i ga nta ga na kankane noxo be sanna kankano. وهو. Alla. بكل شيء. Dingira su. عليم. Tuwana, dingira su tuwana ɲaani Alla. هو الذي. Alla na tunka ɲa. خلق السماوات. Kammuni yartaga. والأرض.